Толкуйда оонньоо кыай алтынньы түрбэ төрдүс күнэ субуота буолан бүгүн биһиги күн оройуттан саҕалаан бу биһиги оонньуубут түһүлгэтигэр толкуйдуу турабыт, оонньуу турабыт, онуттан кыайар иһин киирсэбит. Билигин биһиги икки түһүмэҕи түмүктээтибит, хомойуох иһин бу икки түһүмэххэ биһиги кыттааччыларбыт үчүгэй билиилэри көрдөрбөттүлэр уонна оттон биһиги өс хоһоонугар син удумаҕалатан, таайан хин аҕыйах өс хоһоонун таайдыбыт. Билигин кэлэр түһүмэх арый даҕаны Иһин киһи киэҥ билиитигэр буолуоҕа, онтон бу сахабыт өһүн хоһоонугар билбэтэх буоллахпытына, кэлэр түһүмэхтэрбит баҕар биһи кыттааччыларбытыгар күлүм гыныахтара, бааллары биэриэхтэрэ. Күндү доҕоттор, бүгүн баалларбытын тым билигин түһүмэхтэрбит түмүктэрин ылан көрүөҕүҥ, өссө биирдэ эһиэхэ анаан көрдөрөбүт. Билиҥҥитэ доҕордуулар хамаанда үс баалы сурунан тураллар. Онон үс баал диэн оттон билиҥҥитэ элбэх баал буолан турар. Салгыы астык хамаанда, астык хамаандалар бүгүн Хомойуох иһин оттон икки баллынан хааланнар биир баллаах тураллар. Биир өс хоһоонун гар таба тайыммыттара. Күндү көрөөччүлэрбит, Билигин биһиги оонньуубутун көрө олорор буоллаххытына, оскуола оҕолоро, үөрэнээччилэр, учууталлар уонна оттон оскуола салалтата эһиги биһиги оонньуубутугар кыттыаххытын баҕарар буоллаххытына, билигин эһиги бу Күөх экраҥҥытыгар көрөр электроннай почтаҕытыгар эбэтэр бу төлөпүөнүнэн эриэҥҥэ тыйталаһан сайапкаҕытын биэриэххитин сөп. Хайаан даҕаны кыттарга оҥостуҥ, бэлэмнэниҥ, биһиги кыттааччыларбытын үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Уонна бу курдук оттон кэлэҥҥит бэйэҕит оскуолаҕытын атырдан, киэҥ билиигитинэн, оҕуруктаах толкуйгутунан, билиигитинэн хайаан даҕаны бэйэҕит күн күрэс былдьаһан билигитин тугутун көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Дьэ доҕотторуттан анонсу баһаалыста билигин өссө биирдэ көрүөҕүҥ, ханна туохха ыытыахтааххытын билигин биһиги хомой хэн суох буолла. Сөп салгы доҕотторуттан үһүс түһүмэххэ үктэниэхэй. Үһүс түһүмэхпит оонньуубут ортото. Оонньуубут ортото буолла, үһүс түһүмэхпит саҕаланна. Билигин дьэ аан дойдуга аанын арыйаммыт киириэхпит. Кыттааччыларбыт эмиэ тун кнопкаларгытын тутан туруҥ, баҕар бу манна эһиги ыйытыыларгыт оруннаах, хоруйдаргыт оруннаах буолуохтара. Бастакы ыйытыыны истэбит. Бэлэмҥит да? Бэлэммит. Үчүгэй. Дьэ, бары болҕойобут. Былыргы үйэлэргэ бу аска кутуллар туман, нууччалыы эттэххэ пищевая добавка. Оннооҕор күндү таастааҕар сыаналаах этэ. Ол курдук былыр атыыһыттар бу туманы харчы оннугар кытары туттар эбиттэр. Тохтой итин бүтэ илик. Итин бүппүтүн кэнниттэн биирдэ ыйытабыт. Бу ханнык туманый? Ыйытыы бүппүтүн кэнниттэн биирдэ кнопканы баттыыбыт диэн эһиэхэ биири иннинэ сэппитим. Онтон бу ырыга астыктар баттаатылар. Дьэрэ ханнык Биһиги туус диэхнэ. Дьэрэ хоруйбутун киэҥник этэбит. Тоҕо туус буолуой? Хайдах? Туус тунара тоһотоллар. А? Туус. Эрхан ари дулханнык? Элбэх потатат. Туус. Туус хайдах тигини? Аскен кутуллар болин. Наача тохпотох булар. Былыр оччо ол туус хантан алыахтарай ол иһин сцена сценалаах Аны тумаан иин диэтидде маҕан иинэҥнээх Чисто логично. Манна мин маҕан туһунан тугу да эппэтим ээ. Туман. Туман, тума диэн. Ото тума диэн переһи метеллер. Арас ити аскы кутар тумалаллар, туманы ми куталлар. Онтон дьэ эһиги хоруйгут иһиттибит, туус диэтигит, эһиги мен сөбүлэһэн буолаахтыы. Биһиги манна икки балы астыктарга эбэбит. Саамай сөп, икки ытыс тыаһатын биһиги саамай сөп доҕоттор, онон ити курдук биһиги икки баалы Туус, ити эпикки курдук былыр оттон соччо элбэҕи суоҕу буолуо, оттон туус диэни тууһунан атыылаһаллар да этэ, тууһунан аска, таҥаска атастаһаллар этэ. Сөп ити билигин икки сыйтыны көрөбүт. Маннык ыйытыым. Халлаан билигин тымныйан эрэр, кыстык хаар түстэ. Тымныйдаҕына, халлаан тымныйдаҕына, тоҕо хаар хачыргыр тыаһа улаатарый? Ыйытыы бүттэ. Бэл, хаар хачыргыр тыаһа улаатан иһиллэр буоллаҕына, халлаан тымныйаары гыммыт диэн күн-дьыл билгэтэ баар. Тоҕо халлаан тымныйдаҕына хаар хачыргырый? Дьара ыйытыы бэриллибитэ, кэм кэрдии бэрилинэ толкуйдуурга Сэп дьэрэ билигин баһалыста доҕордуулар баттаат. Бии ханаабыты ити барыта температураттан. Температура кыччаан истэҕинэ аайы хаарбыт туох дьэ бэйэтэ свойстволаах изоляция диэн свойстволаах. Онон кыччаабытын иһин дьэ тыаһа улаатан иһэр. Хаар хачыгыры буолаана таһырдьа тымныйан эрэр буолар. Ол аата кини тыаһы бэйэтигэр ити этин изоляциялаах диэн. Ол аата тыаһы бэйэтигэр ылынаҕына ылынаҕына оннук улаатарда. Атын тымныйар буолаа дьэ. Тымныйар буолаана кини ол хагынан оборор. Якуту тымнытын уонна аха уонна ол тыаһын төптөрү таһаарар диэн курдук хачыгырыыр. Сөп оттон хаар түстэҕинэ ойуур иһэ чуумпурар диэн баар этэ дии. Оннук баар аха. Ол баар, ол бэллэ тура тыаһы бэйэтигэр иҥэрэн. Оттон бу сырыгы тымныйдаҕына тоҕо хаар хачыгырыырый диэн. Таһаарар отун. Тугу таһаарарый? Атын туох этэй? Тэрилитэ. Ари даҕаны санааҕын сааһылаа. Эн Биэрэ тениһэҥин атыҥҥа кэһэ хааллыҥ билигин санааҕын баһалыста сааһылаа. Өссө үчүгэйдик Николай Сергеевич көмөлөһүн. Баҕар көмөлөөн тугу эмэ таба таныахпыт. Чолкай. Температура уларыйыыта Температура уларыйдаан тымныйдаҕына. Тымныйдаҕына температура кыччыыр. Температура намыһыыр биллэн турар. Дьара? Хаар кытаатын отон Хаар кытаатар онтон хайырый? Дьэ, хачыгырый. биэр. Кытаатар уонна? Хаар кытаатар уонна Тымныйан хаалар. Туох тымныйан? Өссө тымныйар буолар. Өссө тымныйан биэрэр хаар. Ититтэн тымныйар. Оччоҕуна? Итиигэ хаар кыратык буолла бу Оччоҕуна тыыһыыр. Тыга хачыгырыр Олох этэ хатату тэһигинне туоха бирдээх туоха мит баар сөпкө теллерду сыһа теллерду. Хаар хаар муус болор буллай. Тымныыттан хаар муус болор буллай. Ол иһин Түрдэтэхпитинэ хаар иин тостор тыгыр иин буолар Билигин буллаҕына эһиги кнопканы баттаабыккыт, эһиги оттон мэ хоруйга тыстыгыт, онтон эһиги эппитим курдук хоруйгут чуолкайа суох. Эһиги туох тиэтигит чаата хаар температура арыйдаҕына хаар кытаатар, ол иһин тымныйан хачыгырыыр. Она хаар били изоляция суойсалаах бэйэтэ. Сөп, оттон эһиги этиигит мууһурар диэтигит уонна ол тостор диэтигит. Итиннэ мин саныахпар, доҕоттор, биллэн турар биһиги хоруйбутугар маннык диэн болҕойуҥ эрэ хоруйгутун уонна тоҕо хоруйбутунан сирдэтинэммит этиэхпит, билигин биһиги хоруйбутун көрөөччүлэрбитин эмиэ сирдэтинэбит. Хаар кырпахтартан турар. Билэрги курдук, отун кристалл диэн буоллахтара дии. Ол кристаллар хаар улаханнык тымныы илигинэ үлтүрүйбэккэ, атахпыт анныгар чиҥээн эрэ биэрэллэр. Чиҥээн биэрэллэр. Онтон улахан тымныыга кристалл буолбут хаар кыырпахтара үлтүрүйэллэр уонна олор тыас, тостор тыастара хачыргыыр тыас буолан иһиллэр эбит. Ол атас кини салгыны ол тыаһы бэйэтигэр иҥэрин ол тыаһын таһаарар буолбата. Хаха. Бэйэтэ хыстан биэрэллэр. Муус буолан тостор биэрэллэр. Кытаатан биэрэр. Сөп. Мин итиннэ эһиэхэ хайдах даҕаны бал биэрэр кыаҕым суох. Эһиги этиигэ торуннаах, онон эһиэхэ икки бал эбиллэр. Тостор тыаһа. Тостор тыаһа иллэр. Онон эһиэхэ бал суох, эһиэхэ бал эбилиннэ. Онон эҕэрдэлээн кириэҕин доҕоттор. Үчүгэйдик толкуйдаа. Билигин биһиги кэлэр ыйытыыны көрөбүт. Бу мен этэр металлым эмтиир свойстволаах. Эмтиир свойстволаах. Кини өлүүскэлэрэ ууга тарҕаннахына микроорганизмнары уонна араас киһи доруобуйатыгар кутталлаах бактериялары өлөртүүр. Бу хайа металлый? Дьэрэ? Эмтиир свойстволаах металл өлүүскэлэри уга тарҕаннаҕына микроорганизмнар уонна араас киһи доруобуйатыгар кутталлаах бактериялары өлөртүүр эбит. Бу хайа металлый? Дьэрэ? Доҕордуулар толкуйдуу турдахтарын астыктар баттаатылар. Кыһыл көмүс Кыһыл көмүс. Дэрэр хан, ситэрэн биэр эрэ. Эбээм миэхэ хаһан эрэ биэрбитэ ол иһин итир. Кыһыл көмүс биэрбитэ да. Ыалдьар тахпын. Сөбөтүн эһиги Кыһыл көмүс үрүҥ көмүс. Кыһыл да үрүҥ да көмүс. Ата хайата ичаманы миэхэ чопча чолка эппиэт надо. Кыһыл кыһыл. Кыһыл көмүс буолар. Кыһыл көмүс диэтиин. Эһигинне этилэххэ доҕордуларга? Например, кальций буһула. Кальций да. Тохтара. Ыйытыгын сибиле тыылыт да. Или үрүҥ үрүҥ көмүс, потому что үрүҥ көмүстэргэ били оберегтар бааллар бутта. Кыһыл көмүстэргэ эмиэ бааллар, харысхаллар. Антон үрүҥ көмүс распространенный, онно били ууга игин кутарга били тоох оберегтар бааллар бутта. Ууга ханча уураасыннар Мачан тенер Сөп, биһиги ыйытыыбытын биэрбиппит. Бу металл эмтиир свойстволаах, оннуттан киһи үлүскэлэрэ бу кини үлүскэлэр ууга тарҕаннаҕына микроорганизмнары уонна араас киһи доруобуйатыгар кутталлаах бактериялары өлөртүүр. Итиннэ сиргэ этиитэ оруннаах, хомойуох иһин эһиэхэ баала биллибэт. Эбиллэр. Доҕордууларга икки баал. Үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүс эмтиир свойстволаах диэн буолар. Оттон кыһыл көмүс бэйэтэ эмиэ туспа ураты металл буолар, ол эрэн үрүҥ көмүс эмтиир свойстволаах буолар. Салгы билигин төрдүс ыйытыыбытын көрөбүт доҕоттор. Толору уулаах ыстакааҥҥа муус маннык кыра куду курдук муус угуллубут. Болҕойон көрүҥ, бэйэҕэ харахытыыр ойуулаан көрүҥ. Бу толору стакан турар, онно муус, муус угабыт. Бу муус уллубутун кэннэ ыстаканнаах уу таһынан барыа дуу? Уу таһыма стакан иһигэр уларыйбакка бэйэтинэн хаалыа дуу? Эрэ уларыйар бу уута биллэр да биллибэт дуу? Муус ууга киирдэҕэ. Дэрэн доҕордуулар баттылар. Биһи санаабытыгар эбиллибэт. Аха. Ситэрэн биэриэххэ Вероника. Биһиги санаабытыгар муус Испарение. Чэрэ Сергей дьэ көмөлөһүҥ эрэ таба тайанан эрэбит. Били физикаҕа эксперимент буолааччыкпыт копейкалары угаан бутону маны пленка курдук маны күллэн тахсар бутону таһынан барбыт. Таһынан бар. Ол пленканы таһаттан барбат. Уонна туохпаттар испарение буолар Ити биэрэригэр. Ыйытыы бу ыстаканна уу таһынан барыа дуу эбэтэр уу таһыма ыстакан иһигэр уларыйбакка хаалыы дуу диэҥҥэ эһиги хоруйгут уларыйбакка хаалар диит. Ол гынан баран эһиги этиигит оруннаах, итиннэ ол хаппайкалар игин ол пленка испарение игин тохтор олох ол гынан баран уу уллубутун кэннэ уу таһыма уларыйбат. Тоҕо диэтэххэ муус ньыгыла ол этэр нууччалыы плотнаһа дьиҥэ уу ньыгылыттан кыра буолан уу таһымын ыстакаан иһигэр эппэт эбит. Онон эһиэхэ икки балл эбиллэр. Саамай сен хаалла кытаатын бу билигин оттон эһиэхэ бааллара эбэр түһүмэх буолла быһылаах иһин манна удумаҕалатар толкуйдуур оҕуруктах толкуйбут үлэлээтэ. Салгы истэбит. Бэһис ыйытыы. Бу аһылыгы буһарбаттар, үүннэрбэттэр, оннооҕор остуолга уурбаттар. Ол эрээри киһи барыта аһыыр уонна аһаабыт аһа буолар. То билиҥҥи кэмҥэ үгүс киһи аһыыр аһа. Бары биэрбит эмиэ даҕаны туттунабыт. Дьэ тугуй? Таабырын. Бу аһылыгы буһарбаттар, остуолга уурбаттар, үүннэрбэттэр. Ол эрээри киһи барыта аһыыр аһа тугуй? Маннык да табырын бары түссө. Тере. Бір, екі, үс. Қая баттатыбыт да Вероника? Сахар. Сахары үүннэрэллэр. Остолбу ураллар. Хомуйа кэннэ баалы биллибэт эһиэхэ. Сыыһа буолан тахсар. Сахар буолбатах. Хомуйа кэннэ сыыһа. Дии. Анна сыыһа диэппэр оттон кыһыл уот умайа эгин диэн кэтэһэ атаатын даҕаны да тыа сигин тахсыа дии санаатын даҕаны да доҕоттор. Сахар буолбатах ийэ үүтэ. Ийэ үүтэ. Ийэ үүтүн үүннэрэллэр да. Үүннэрбэттэр. Ийэ үүтүн охторго ураллар да. Уурбаттар. Ол гынан баран киһи барыта ийэ үүтүнэн аһаан, эмсэхтээн улаатар. Дьэ, ити курдук алтыс ыйытыыбытыгар киирдибит доҕоттор. Болҕойуҥ алтыс ыйытыы. Саллааттар эмиэ харахатыр ойуулаан көрүҥ. Стройунан хааман иһэллэр. Арай иннилэригэр муоста туорааһына баар эбит. Онуоха хамандыырдара «Вольно» диэн команда биэрэр. Ол эбэтэр муостаны стройунан буолбакка, хааман турууллар. Тоҕо булуй? Дәрі доҕотто кытаатыбыт. Биир. Та, дьара доҕордуулар. Тугуй? Хайдаҕый? Тоҕо тэрген соҕотохтуу ыппапуохтара дьэ. Бары бииргэ барбахтарына. Стройuna хааман испиттэрэ бары бииргэ. Онно кинилэр вольно диye команда береллер, уонна тохтотон бараннар строевойна буолбакка көннөрү хааммыттахтар. Тоҕо? Оннук буолуй. Вероника. Ситрин бер. Маннык хаамаллар быттыйа, онно күстэрэ хайыр буоллаайа. Онтон хаты мээнэ хааман бардахтарына уучумпутук, онно муста хамсаабат туга да билиэн. Вероника Титеровна, онон самай сөп буолар икки баллы эссе берде Дьэр курду биһиги бу түһүмэхпит арый даҕаны күргүөмнээх буолан биэрдэ диэххэ, баллар бөҕө билиннилэр, билигин биһи төрдүс түһүмэххэ үктэнэ охсуон бириэмэбит ыган эрэр. Төрдүс түһүмэххэ бардыбыт, баһалыста. Билигин баалларбытын ааҕан таһардахпытына, үс түһүмэх түмүгүнэн доҕордуулар хамаандаҕа хаһый? Доҕордуулар хамаандаҕа хас балл турарый? 11 баллаахтар, астыктар хамаанда 5 баллы сурунан тураллар. Онон бэйэбитин ардылыаҕыҥ, бэйэти даҕаны алтары баллынан хаалан турабыт. Доҕоттор, билигин биһиги төрдүс түһүмэххэ оччоҕуна эһигиттэн саҕалыыбыт. Баһаалыста биһиэхэ экраммытыгар таблицаны таһаарыҥ, сэттэ хайысха бэриллэр. Физика, химия 10 баллаах, баһаалыста таһаарыҥ. Экраммыты биһиэхэ плазмалты таһаарыҥыты доҕоттор. Биология, история, география аҕысты балы биллэр, спорт алтылы балы биллэр. Ханнык хайысхан талабытый? Физика. Физика диэн буолла. 10 баллы эбэбит түбэтэр, 10 баллбыт таах көтөн хааларды. 11 баллаах команда доҕордуулар физиканы таллылар. Баһалыстан, ыйытыыбытын болҕойуҥ. Физика учууталын ыйытыыта маннык ис хоһоонноох. Физика. Таба тыһа этэрбэс, Улаатыннарыҥ? этэрбэстээҕэр ордук сылааһын физическэй көстүү быһыытынан дакаастаан. Таба тыһа вопроһу сөбүйдэ хатылаң романна улаханны улаатыннарыҥ баһалыста сөбүйдэ уонна биэхэ улаатыннарыҥ чтоб иһиллэрин курдук баһалыста. Таба тыһа этэрбэс, сылгы тыһа этэрбэстээҕэр ордук сылааһын физическэй көстүү быһыытынан дакаастаан. Сылгы тыһа уонна таба тыһа эһиэхэ ыйытыы бэрилиннэ. Күнү көрөөччүлэрбит баһалыста бааламаҥ, биһиэхэ техника биллэн турар улахан элбэҕи көрсөр, инни курдук улахан харгыстар эмиэ тахсыахтарын сөп, онон көрөөччүлэрбит баалаабаккытыгар эрдэһэбит. 30 сөкүндэ билин ытык толкуйдаах үчүгэйдик сөкүндэтэ суох. Таба тыһа уонна сылгы тыһа. Лошадка. Ат. Сэрэ? Толкуйдаатыбыт. Ыйытыыга хоруйбутун биэрэбит. Ити курдук оттон физика учуутала ыйытыытын иһиттибит. Наталья Николаевна ыйытыытыгар хоруйбут бар дуу? Таба тириитэ. Ордук сылааһы тутар. Физика быһыытынан дакаастаан диэбитэ. Тоҕо диэтэргин Арай дулаханын саҥарыҥа доҕото көрөөччүлэрбит истэллэрин курдук гына. Таба тыһа ухан температураны тууйар баха. Аха. Онтон сылгы тириитэ? Сылгы тыһа? Ухан хотугу тохтара хайа хоҕа диэн. Онно Таба тохтотто. хотугу Физика быһыытынан кини ыйытыыта дакаастаан диэтэ дии. Ол аата эһиги хоруйгут таба тыһа тымныыны үчүгэйдик тутар диэтигит, сылгы тыһа тымныыны туппат диэн улаата билетэ. Оннук булаҕа дии хоруйгут. Сэ билигин эһиги хоруйгутун Наталья Николаева хоруйугар көрүөҕүҥ эрэ. Хоруйа Таба тириитигэр хос түүлээх буолан, ордук сылааһы тутумту. Сөп, иһиттибит. Оттон эһиги итиннэ хоруйгут эппиккит, онон эһиэхэ уон бал эбиллэр. Саамай сөп, онон ытыспыт тэһэ бэлэхтиэҕин доҕоттор. Саамай сөп. Дьэ, биир хайысханы эһиги талабыт, кытаатабыт доҕоттор. Маны гыныгын, билигин бу хайысханы үчүгэйдик толкуйдаан, хара хайысханы таларгытын билигин биһиги ыйытыыны сүбэппит, көрөөччүлэрбитин кытары кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт диибит, оннуттан биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Онтон күнү доҕоттор кыттарга эмиэ оҥостуҥ. Төрдүн 2 0 3 төрдүн 3 тен нөмерге хайаан даҕаны сайыпкаатын ыытарыҥ, эбэтэр ток собака мк саха электронный почтаҕа эмиэ сайыпкаатын ыытарыҥ. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ, кылгас реклама кэнниттэн асты хамаанда бэйэтин хайысхатын талыаҕа. Бииргэ буолуҥ.